Malawi Today. Driving seat active kutapobwera huko jamla driving license yako kutoka ibeza konko. Anokulimbitsani mtima totani mwina kuti mpaka mufike povomera kuti mupite kumene. Zinali zonena kuti amazuzo nena kuti inuyo mukabwera kuno chili chonse kunoko nchaulere chili chonse kubatsani kugula ndizovala komanso pakatha next 6 years amakhazo kubwera kwanu. Nde tinaona kuti andizenzero chitakupita kusabwirana ja ntchito. Munalipira ndalama zingati kuchoka kuno ku Malawi kupita ku Omani inuyo ngati mu? Kupita kunyamuka pano kupita ku Dubai amaruzi ako inazo tisiri nalipire ndalama ngati ya transport kapena air ticket or visa siri nalipire. Chili chosana abanga okha mango tutumizira kuno tumakapangisa print out. Komano iye anatuza kudusa na nyamuke mutenge 100,000 mutumize kunambala ya mbale wanga ndama imene yoyo kunoko mutaipeza mukadzaipeza kunoko isakanga ndipo yambira pano ndese katenga ndama zikutumiza kunambala ya mbale yako kunena kuti ngati tikusinka life tikusiya kwaja koko ndikapeza ndalama imene koko. Kumalawi kuno munanyamuka liti mwina ngati mukukumbukira tsiku komanso chaka munanyamuka liti kupita ku Omani ndipo munakafika liti? Kuno ku Malawi linanyamuka pa 2 April 2021 ndipo tinakafika pa 3 April 2021. Munakafika ku Omani kwenikweni? Tinanyamuka pano poyamba ndipo toyamba ndipo tinali Congo, Kenya, Muscat. Pamene kumapera udzatitenga kumapita malocation. Mutafika ku Omani munapeza zotani? Tinafika ku Omani nali kuti communication ndi munthu chete malumikizana naye uja yatha. Nde tinafika Muscat muja yese anauzidwa kuti zovala zimene wavala asasinthe. Ndipo mukafika paka mu international airport aliyesajambise chithunzi icho timpatsa munthu amene akakutengani mmako airport. Kunde tinavala mmene tinavalira ukafikana kuja ku Muscat anabweraji munthu udzatitenga kupangisa mmene zimakhalira dongosoora mukufika kumene mu airport kuti mutuluke zinatheka. Lero ndekuti ananduza kuti kuyenekera kupuma kwawenza ulendo utalo kwagone kunali ku hotel kumene. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Tinapita hotel tinakagona komene silinakone nangoze ndingofunika ndisambe ndikasamba ndikhazoti zidima bwino ndasamba ndakhala mpano pamene ndoza mwafika kutonda kulandirani natizikoma kwambiri ati ntchito mwafikira kuno mukwiziwa ndakezi kwiziwa ntchito yanji ndazo kuti ine ndabwera kunoko ngati driver ndili driving license yanga ine magwirira ntchito kwathu ndanandozozona kuti iya unoti sendabwere ntchito ngati imeneyo tiyeni tikakuza kunyumba nafika kunyumba kwao napeza family yawo anandilandira yonchija anandifotokozera kuti ntchito timabwerera kuno tiyo timuziyendesa galima kapena kupanga chimene mumaziwa kunoko muzigwira ntchito ngati housemaid. Mwina musanapitirire amene mmayankhula naye chonchoyo analindani? Amwenye tsopano akuja ndekuti ndiyenti wanga uja akasiyana tikulankhulisa naso. Ndekuti amene malankhulana nawo nda bwana ake aiyeyo tsopano. Kufika ano kunyumbako atakuwuzani kuti iya ntchito imene munabwerera si imene ili kuno munachilandira motani munamva bwanji? Ine ananduza zoti ntchito imene mwabwerera kuno si imene mukwiziwayi kuno muzigwira ngati housemaid imene nachitenga kuti ndipakabwanji tafika kale. Then nachivomereza kuti ndigwira bora bakhale zoti ndamazira azikubata ndamazuwa tsiku limene pamene kumabwera amene amadinda abananga amene andipangira chilichonse amene amadisa kuti kunoko kusakugwira ntchito imene ukamaliza ntchito imene ukugwira ukoko ngati housemaid ndekuti usiku kunoko kuzimira anthu amene uja ndikota nawo. Kutanthauza kuti munakhala ngati mwapatsidwanso ntchito ziwiri kumeneko? Ngati ntchito ziwiri. Mumakhala malo otani ku Omani kumene munafikira? Nditafika ndi nyumba yake inali nyumba za anthu ochita bwino zosanjana inali ndi ma floor 7 ndiye ndimakhala ngati floor 1 mmene momwana angoti pasanga ndi ma sitting room wawo kungondigulira ka mattress kanali ka 2 inch kuti uzigona pati uzigona pomwepo kena kana manzazati ka boys quarter kunja kwa nyumbayo ndikundiyikira mu soyenerera ngati bedi ndi mattress yanga nkuzisiya kunja iwo amakona mnyumba yevo
ndiye mafotokoza kuti anakuwuzani kuti pambali pa ntchito ya mnyumba imene mumayenera kumagwira kumeneko panalinso ntchito ina inali ntchito yotani imene ipiyo amene kuti kuziberazi zawo kuti ndizabwezera ndalama zawo zimene akugwiritsa ntchito yeya tiketi visa ndi ngati aiti imene anapuwa umeneko ndi anthu achanchigona nawo ndalama zake iwo azitenga kuti azibwera azibambo osiyanasiyana ino kumagonana usiku umenewo kumene mumagwira ntchito ngati ya nyumba mumalandirako ndalama zingati mmene timachoka kunoko kugwako salala mabuzo kone kuti salala yathu ndi nthawi imene inali ngati 110 ndalama ya ukoko imene ili 110 riya 110 riya by the time kuisintha ndekuti matipangira ngati kunoko makhala ngati 400,000 pamene utafika kuja ndalama ija inali 80 riyayo ukapanga kunoko ukaisintha kunoko ndalama ija makhala chani 120,000 malawi kwacho komaniko mwauzidwa kuti ntchito ndi ziwiri zili pano usiku kuzibwera azibambo muzigona nawo munachilandira motani munamva bwanji inuyo ngati munthu woti mwachoka ku Malawi kuti mukokagwira ntchito ya udraiva tinandibwereka kwambiri ndipo ndinawauza kuti na ntchito ina ine sindikugwira ndipo zimene zozo ndizoona kuti ine ntchito yachiwiriyo sindikugwira nawo ngati zili chonchoti muimbire munthu amene ndibweretsa kuno kuti andisinthe malo ndipite zina chifukwa ntchito zinazi sindikwanitsa munathana nawo bwanji mutafotokozera choncho pamene mavuto anayambira pamenepo ndekuti kunali kumanika chokudya tsopano nyumba muja nkhanza zinamba kuchitika basi zinazo mwina mukukamba kuti munali ngati mwafika ku Omani mabwana awiri wina akuti muzigwira ntchito ya nyumba ntchito zake ziti kapena ntchito ya nyumbayo inali chilichonse nyumbamo anthu aja amakhala ndi zimasitting room zambirimbiri ndekuti kulikonse koti kodzaso chilichonse weyo madzuka 2 AM ndekuti umangogona munthu mwina 1 hour ukagona kwambiri ndekuti ndi 1 hour chifukwa kuchoka 2 AM umakhala kuti uyamba kugwira ntchito mpaka mabawa onsewo mpaka na usiku mpaka pasi 12 kanali ndekuti china chilichonse wazingodya kumango kusira kayatayira pena paliponse pamene ponongeza akuitana kaya ufuna ugona ukakhala ndekuti kwauka kuti watopa ndekuti uziretu kuti pamene paumenyedwapo ndiye kuti kugwira ntchito yonseyo masana ina ikudikiranso usiku mwina ngati mukukumbukira bwinobwino munakhalako nthawi yotalika bwanji ku Omani mukugwira ntchito zimene nakhalako miyezi itatu pa miyezi itatu imene munakumana ndi azibambo angati amene amabwera usiku kuti mugwire ntchito ambiri more than 20 kuti timvetsetse bwinobwino tiuze zoona azibambo amenewo amati akafika amati chani amati mukutani ngakhale zone kuti iwowo ndabwana wakuzana ineyo abale Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS mwakhala ku Omani kwa nthawi imene mukufotokozayo zinakhalano bwanji kuti mubwerere kumudzi munayenda bwanji munakwanitsa bwanji kuti mubwerere kumudzi ku Malawi ineyo ndinawuza kuti ntchito zimene zozo zandikwana komanso ndingakwanitse kupitirira kugwira ntchito zimene zozo zonse ntchito zimene yowamanena chifukwa ngati ntchito ina ineyo imachitika by force pamakhala mtendere amakukakamiza makhala kumenyedwa ndekuti unagwira mwendo wauku kwina mwendo wauku wina mkono wauku like that nde inazafika pena pali kuti tsopano kuthopira kugonja kuti tagonja navanga matenda osiyana-siyana mthupi mwanga chifukwa anthu osamagwirisa ntchito njira imene anthu timagwirisa ntchito anthu aja amabwera through ana ndena ndipanjira matenda osiyana-siyana ena mwa matenda awalipobe mpaka naleyo akundizuza ndimakhala ona ndofa mchipatala kuti muthawe koma chifukwa ndinamva kuti munachoka chothawa munayenda bwanji zinacheka bwanji inali tsiku loti aziramo amakhala ndi miyambo yawo oti amapita kubichi ena amapita kuti alinyakewo inali zoti koyamba zinthu ziyanditatopa nazo ndazayipanga nkhanija pa Facebook ku gulupu la zokonda amayi nditalemba nkhanija chimene ndimayilembera ndimafuna thandizo kuti anthu akaona athe kundithandiza anthu ena ataona nkhanija anampasa wina ake timati
Pirirani ali ndi group lake pa Facebook amuna Dipido International. Ndadatenga mbayo uchankani jana apeza namba yanga kundimbira atalimba foni namufotokozera ye ujanalumikizana ndamayi a Minister of Gender amene nthawi imeneyo timati mayigumulira alipo besakana pano anandipasa manamba achamalumikizana nawo kenaka anazala mkulana ndi Patricia Kaliati ndafotokozesa so anthu ajanda kumaprocess kuti mwina apeze njira kuti ndithakutulukira nayiso mundomu kuti alumikizane ndakukuweti embassy yajani zinaganika anthu ajanda zipikiza kuti ndopanga communicate ndi anthu akumuza anandiranda foni atandilanda foni zinapeza kuti ine ndinali ndi foni ine imene nabwera nayo choka kwati kupita nayo kuja koma sinauze nde mangolumikiza pa wifi sinanga nyumba ije inali kuti ili m'manja mwanga ndimadziwa paliponse ndakayumiza kwa wifi kumapanga communicate ndi anthu aja kenaka anapeza zoti anthu aja akapita kuja akapita video sanapita nkundisiyayimendeka ndekuti anali ndi mwana amene amagwira ntchito kukuweti anali waame zimene koko ndi anakabwera anapeza pafumba zendipo ndekha condition sili kuno ndilodwalika anandifunsa chifukwa chanu ichonjo chifukwa chakuti anthu atukapanga disclose kuna kuti nepali zakutisika amakuka ine ndimabisa kenaka anandinyenjera ndinamfotokozera nditamfotokozera anambuza kuti ayi sizilipina papa mnyamata ujanapa chisoni anakandipangira process ya air ticket hata nabanja wamene bonnamuza nzanga wina wake amene timakhala moyandikana namuza kuti ase ine ndifuna ndisipita koma ndalama ikundiperewera kuti ndipange air ticket anoza kuti ase ni mmene zili bwino ndikubwereke ndalama yake inali kumalawi kunonde kuti 250,000 nkuphatikiza chiyanga mmene ndinali ndimandikatule air ticket kuti ithawe ndatabwera uyuyu anapezeka zoti watithandiza ndalama ija sinagire ntchito nangopanga zonena kuti yonjo ndipo njira chilichonse anandigulira zovala zoti ndivale nthawi imeneyo ndizibwera kuno kwathu tili mulendo kuti ndizibwera kuno kwathu tsiku lomwelo anthu aja anapanga anatiwuzira kuchoka kubichi kuja atabwerapo ndekuti nyamata uja naona kuti panopa condition imene ilakazikira zoti uya kupita panopa sikakhala zabwino ye uja anapanga zoti azicheza nawo azibale yake ndekuti ine ndikupakira ndenamuza kuti usadandaule kuti ine ndipakire zinthu zineya ora tawise moyo wanga zinthu zozishale ndibe nazo njani ndibe nazo ntchito ndiye uja anandizanyamula chilichonse ine ndakuda ndakugulira zipita nacho anakalowesa zinthu zijankali moto ine anandinyamula ngati katundu kukuti anakuperekezani ndi mwana wawoyo nakaokwera kubuti tonditsekera ngati katundu mina ameneyo anthu amazozizikia zoti munthu uja palibe ndekuti ine kwera tete ndapita ndikubwera kuno kwathu kumalawi mutafika mwina munafika liti ndipo mutafika zinakhala motani kumalawi ndinafika July 2021 yemweyo chinali July kwazokhala pa 2 July pa mwambo 6 July unandipangizira konkuno chinali pa I think pa 2 July nafika ndafika natenga masimu kadi yanga kuika mfoni mwanga kulumikizana ndi anthu aja ndimalumikizana nawo aja nditalumikizana nawo anazabwera Minister of Gender kuzanditenga ku airport amene ali mayigumulira ndi timu yawo mogwirizana ndi Pirirani amene timalumikizana naye titachoka apo tinakafikira ku Minister of Gender kumene koko nakapeza nako sommafunso kuti ndifotokoze kuti timakhala bwanji ndinafotokoza monga mmene ndikuneneramo ndipo anandiuza zone kuti izizi zikufunika zoti titengepo process oti nalichatopa sinalankhuleza mbiri ananditenga ukandisiya ku depot nakakwera nditakwera nabwerera kwathu kwa hisabu munafotokoza poyamba baza kuti musanapite ku Oman kuno mmachita business makhala ndithu bwinobwino mutabwerera munapeza zili bwanji business yanu inapitirira zinakhala bwanji nditabwerera emu yanga inoti ndilizize business yanga mmene ndimachitira nthawi zonse ndipo ndinayamba maprocess oti ndiyambe mmene ndimachitira kuphika mandazi kugulisa tomato kusamba zinthu zimene ndimachitezesa ndalama pakompatu chiwa masowa kaliponse ndenaona kuti ndili ndi mphamvu ndipitiriza kwanga zimenezo
ndezimachina ndipangisa choti stabilize mati kukhala kunyumba kuja kapezeka lero kubwera ena anthu kubwera anthu ena kuja kubwera anthu ena deliwe anthu achiyendo iya ibwere kuno ku area 3 ibwere kuno ku Ministry of Gender kuli zokambirana nkhani zake zimakhala ma ups and down nde munthu nthawi oti chipangeso business chamakhala kuti ikudichepera. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Tino ku Ministry of Gender kuja napezeka zonena kuti napeza anthu ambiri kumene kuja tsikulina kunali ngati Mr. Matewere, kunali Mai Kumulira, kunali Mr. Ndambo, kunali Kondwani, Homeland Security, Mr. Ndambo amagwira ntchito komweko ku Minister of Gender, Mai Kumulira so Minister of Gender, Mr. Matewere, United Nations. Kunali msika naso wina uyo abati wa United Nations zina Isaac. Ndiye kumene kujanambo ndifusa mafuso ndenda fotokozera ananduza kuti nditsegule kesi pankhani imene ine nakana nazo sindi kutsegula kesi chifukwa ine ndikatsegula kesi nkhani isi ndikhala fulu ndikhala kapolo iye ayiwa tsegule kesi chifukwa chonena kuti nkhani iyi anthu ena wapulumutsewe katsegula kesi chifukwa imveka paliponse ndoti ine sindikufuna kupanga zimenezi ndikhala fulu mwina amati mutsegule mlanduwo kuti mutsegulire ndani agent amene anandipititsa umene koko agent amene anakupititsa ndikomani mukumudziwa dzina lake ndikumudziwa muchibwerere ni kumudzi munakumanapo naye agent ameneyo tinakumana ku court agent iyo dzina lake ndi ndani Nenenji Isaac munafotokoza kuti mmene mumapita komani munali ndithu anthu angapo akumalawi munalipo anthu angati mane ndinkapita ndinali anthu 5 ena oti mumadziwana ndithu unachoka nawo kumalawi onse ndinali kumalawi ndipo onsewo anachokera nyumba mwanga anzanuwo pano ali kuti munasiyana kuti napa zoti anthu awiri anamwalira sindodziwa anthu enawo simmalumikizanaso nawo kufikira lero sindilumikizana nawo ku Ministry of Gender mmene mufotokozera atakuwuzani kuti mutsekule mlandu wosumira agent amene anakutengani kupita komani ndiye zinakhalano bwanji chifukwa tikudziwa kuti mlandu unayambika ndithu zinakhala bwanji kumene kuchatita kambisana anapezeka zoti anthu aja anandipanga convict kunena kuti ayoyo katsekula mlandu pali zinthu zina zoti zikhoza kukhozeka ngati anthu ena atipulumutsidwa kudzera munjira imeneyo plus that iweyo moyo wako sungakhaleso chimodzimodzi mmene ulili ndekuti iweyo panali mapromise ochuluka ngati malonjezedwa kuti ndithopeza mwayi wa ntchito kumene koko ndithopeza atho ndimangira nyumba atho ndipangira ananga amene ndili nawo atsikana anga ndili kuya school fees netaona zinthu ngati mwina anawo akhoza kuphunzira chifukwa ngakhale ndimapita chifukwa cha anawo kuti apitirize school. Omvera tikateronso tafika kumapeto kwa programu yathu ya Tiuzeni Zoona. Lero timacheza ndi mayi amene anapita ku Oman kuti akapeze ntchito m'malo mwake akuti anakumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Mayiyo anakwanitsa kuthawa ku Oman kubwerera kuno kumudzi koma akuti anakumananso ndi nkhanza zina kuchokera kwa anthu omwe amayenera kumuteteza. Kodi zinakhala bwanji? Zakhaleni pomwepo sabata yamawa pomwe tidzapitirire kucheza ndi mayiyo. Ine dzina langa ndi John Paul Kayuni. Tingoti mwakoma nonse zikomo. Titokoze John Paul Kayuni ndi programu ineyo ya Tiuzeni Zoona kufikani popano pa Zodiac Broadcasting Station. Ndikaona nthawi yapa ndi 9 minutes to 1 nthawi pano wanikoloko tikupatsani nkhani mwatsatanetsatane mchichewa. How often do you wash your favorite clothes? 52 times a year? How long do you wear them before they fade away? 3, 4 years? Imagine a paint with washability capabilities of up to 10,000 scrubs during its life. Imagine a paint that maintains its luster for over 7 years. Imagine a paint with a velvet finish and water resistance. Stop imagining, because Rainbow Acrylic Sheen does it all and beyond. An all-time hero for interior and exterior finishing that brings smiles to thousands of families and contractors. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Nyumba imachulidwa kuti ndi nyumba
pokapoka mukamaliza kitchen unit ndi kuikanso ma wardrobe abwino. Masiku ano sikufunikanso kuchita zinthu moyeserera. Kuli Lilongwe kuli Mama G Kitchens and Wardrobes. Mukafika kumeneko inunso machita kudziwa kuti aha, kitchen unit yanga yatheka, komanso ma wardrobe anga apa zayenda. Ku Mama G Kitchens and Wardrobes kumeneko ali ndi amisiri odziwa ntchito. Kuona kitcheniro kumati koma apapa amagwira ntchito amata. Ulowanso kuchipinda kuona wardrobe wekhanso kudziwa kuti koma apa pali luso. Kumeneku mukapeza konso ma melamine boards, aluminium sliding doors, komanso mahandulo ake, gola handles, extractor fan, wet towel, vegetable baskets, spice rack. Kumeneku kulinso ma hinges, masinki, ma pull out, angakhale ma bar handles. Mama G Kitchens and Wardrobes ikupezeka ku Lilongwe kuseri kwa Two Trust Show pafupi ndi Premier Bed moyang'anizana ndi Pauline's Pool and Media Center. 0999 769 025 0888 874 255. Mama G Kitchens and Wardrobes lisango khala loto. Khalani ndi kitchen yanu yapamwamba komanso ma wardrobes abwino akuchipinda kwanu. Kusintha kwakagwiridwe ka ntchito zogula ndi kugulitsa katundu wa boma m'Malawi kudzera pa intaneti. Bungwe loona zogula ndi kugulitsa katundu wa boma la Public Procurement and Disposal of Public Assets Authority PPDA likudziwitsa Amalawi onse kuti posachedwapa lisintha kagwiridwe ka ntchito zake zonse. Ntchito zonse zogula ndi kugulitsa katundu wa boma zizichitika pa intaneti. Ndondomekoyi idzathandiza kuchepetsa khalidwe la katangale, ziphuphu ndi chinyengo. Komanso ndondomekoyi idzathandiza kuti anthu ofuna kupeza kalata zochitira malonda ndi boma azipeze mosavuta ndi kuti malonda a boma azichitika mwamsanga. Ndondomekoyi imatchedwa Malawi National Electronic Procurement System MANEPS. Tukula sosiko zera malonda alamula pase wakale mtima mwanga aenda tebe anga kalongomela aliye. Bungwe la Directorate of Road Traffic and Safety Services DRTSS likudziwitsa madrayivala onse za maphunziro apadera a defensive driving motere kunkhotakota malo ndi Lakeshore Cane Growers Limited ku Kudwangwa pa 29 mpaka pa 30 March 2025 ndipo kuti mudziwe zambiri muyimbe pa 093 353 777 ku Planta malo ndi ku Mubas pa 29 pa 30 March 2025 ndipo kuti mudziwe zambiri imbani pa 093 286 060 malonse wa maphunziro adzikayamba 8 koloko mmawa mpaka 4 koloko madzulo. Ndalama zolipira ndi 15,000 kwacha. Kafikeni amoyo. Vina Malawi kwiza ndudu za Caesar Cigarettes na kampani ya Credible Investments Limited. Kasi ndimo wakunozgeka kupema hona na pachanya kuluska ilo mwakhala mukukhweva. Lekani kubeka kunyake chifukwa ndudu za Caesar zilipo kale. Khalani vakusangwa vakupema ndudu za Caesar Red, Caesar Menthol, Caesar Blue, panji Caesar Gold. Awa vakupanga hona lililose ilo imwe mungalitemwa. Imwe ndudu za Caesar mungayananisika yayi na zinyake izi. Kukhweva hona ili ndikuti imwe mwara vako ndudu za pachanya.
ndudu zosiza zikupangika na kampani ya Credible Investments Limited mu musumba wa Lilongwe. Ndudu izi zikusangika mstoro zonse mchalo chino. Mungabasanga pa 0981 190 572 kweniso 0981 190 571. Ndudu izi imwe nizakuzomerezgeka mchalo chino ndipo zikagulisikika yaye kwa mundu kuchepera vilimika 18 kukheva hona kukutimbaniza umoyo. Mbali umwera pakati